4 capsule o 5 gorsaf gerddoriaeth siartio orau Gogledd Cymru. Rodney Evans, Tallybills. Freddie Mercury. Don't Stop Me Now on Bohemian Rhapsody. Ows Gwynedd. Taylor Swift. Owain Llŷn. Brychni Hael Owain Llŷn. Oh, yeah. Yeah. Ond os dwi'n gweld un. Pa fath o un sa'n neud I fi da? Dew. Ia? Ie. Di'n bwysig bod i'n ddel? Yndi. 83958 os da chi eisiau cysylltu ar y text. Pnawn ma? Roedd da ni yn y radio ar Cenyw, da ni wedi gael change bach. Dwi'n go cartio a nofio. O, sein. Sy'n yn ei glas yn pac. Siop. Mochyn. Neud hwn. Is unrhyw helmet. Ynddi. Nice studio hwnna. Ni gorau mynd rownd. Oh no! Ti'n rhoi anti-attack! Wow! O'n I fod yn troio mwyaf o'n gallu, o'n I fel... Oh no! Ond weithiau pan oedd o'n mynd agos I fo yn un pwyni. O'n i'n dechrau colli skills I hwnna. O'n i'n dechrau colli skills I hwnna. Gyda ffectyn yn ffectyn skills. Cos mae'n job studio wrtha I na. Pan ydych chi fod yn dal o'n y canol, is o mod yn oi anyways. Cedd chydig bach mwy fast, Dad? Mae'n hi'n concentrate o'n. Ie, mae'n ei ffeindio chlochen I super. Na, bychod. Dwi'n meddwl, Ti'n studio. Ond di coesau fi'n digon hir. Iawn then, studio then. Full steam ahead. Yes! Mae'n eight yn y geo. Dyn byth yn bigo I fyny. Rhaid dwi'n just neud o. Just trying to work it all out. Never thought. Wedi bod yn yr un boed.